Traigo un manojo de anécdotas profundas que se me entraron por el tronco de la sangre hasta la raíz del llanto. Oídme la historia triste de los zapaticos blancos. Nemesia, flor carbonera, creció con los pies descalzos, pero siempre tuvo el sueño de unos zapaticos blancos. Ya los creía imposible, los veía tan lejanos como aquel lucero azul que en el crepúsculo vago abría su flor celeste sobre el dolor del pantano. Pero un día llegó a la ciénaga algo nuevo, inesperado, algo que trajo a la luz a los viejos bosques náufragos. Era la revolución, era el sol de Fidel Castro, era el camino triunfante sobre un infierno de fango, eran las cooperativas del carbón y del pescado. Una mañana, Nemesia salió cantando, llevaba en sus pies el triunfo de los zapaticos blancos. Era la blanca derrota de un pretérito descalzo. Qué linda estaba el domingo, Nemesia con sus zapatos. El lunes despertó bajo 100 truenos de espanto. Sobre su casa guajira volaban furiosos pájaros. Eran los aviones yanquis, eran buitres mercenarios. Nemesia vio caer muerta a su madre, vio sangrando a los hermanos, vio un huracán de disparos agujereando los lirios de sus zapaticos blancos. Gritaba trágicamente: ¡malditos los mercenarios! ¡Ay, mi madre! ¡Ay, mis hermanos! ¡Ay, mis zapaticos blancos! ¿Acaso el monstruo se dijo: las madres están dando hijos libres y valientes, que mueran bajo el espanto de mis bombas? ¿Quién ha visto cartonero con zapatos? Pero Nemesia no llora. Sabe que los milicianos rompieron a los traidores que a su madre asesinaron. Sabe que nada en el mundo, ni yanqui ni mercenario, apagarán en la patria ese sol que está alumbrando para que todas las niñas tengan zapatitos blancos.